ano cia simurabe abali chinche chia ng'umbu na ng'umbu ngotegerera minto FM ile masama liete njenkorukwa Andrew Matara aganda bono tuli asa kurukunga Kinara Hospital Puamboga Nyamira iga bono twaigete iga Nyamira konye twaitire tenweki turi no mwana minto ondicho omorwaire nero uyu bono muna rwarire ase metienyi ameka sana kuchakira mutinyo gatano aganto akamera muna gatundugusi gakamenya gukina ase obwangu ikabe egetundugusi ekenono ekere twandoka tukagenda Kisii palo agakora scanning ekera kosika bagatutuma tenwe twarure tenwe ikabanga bono igakonajwa esambo etumu tomanye koganya 3 weeks tukanyonto bwati bese turabere tenwe ikegere tenwe litukelimo 4000 bono tukarra tigatoche nka bono no tonyorito mheshimiwa okurukunga Samuel Yose Okemwa korunyari ba ya risosera tukamumira magomba agakana ngabono murwaire oyo gale very serious takogenda ko nka njetinko nyakumunasi nka bono tole asikorukunga Kinara Hospital Puamboga Nyamira aturi no mwana minto garwarte mano bono kinali ko tebanga Minto FM wetira so mheshimiwa okurukunga Arama kurunakuru okorera maya otareta ire kende na ndi to gosaba bagusiba minto ando cia simura moto igwete usimo kugiretia Minto FM matokonya gaki na otra ondora atwali kia atwana ngikaiko atutumire namba neroro twabegete WhatsApp mheshimiwa Arama mbiamono na ndo tokonya mambia ikiagara ga antro ju ikisato tuchandikite biamono ikiagara ono gaki mwanyalire gwanja mokorora mabere njini maika mwanya wantu tukutaka twakorera ndamayo onyasaga tewayo mheshimiwa itanga kabisa nakore ningambu ya mono mheshimiwa Arama akiwa konyuwate yasa komenta jisamino bongaini akiwa ndero konya bantu itu nchasa malieta nguru David ondicho aganda nje ngobwire tumkulia kumai ona changarwara iga nakasebi kwatia lakini wone wabere wero butindi na atire ngatari nyinge opaka ndojenga chejitira toka ona liko basaba kwa mintu mwa wancha ne ona ndi siringi akimo motomere na bego konya sasa tutake tivintu vinene ngakirikira kana ki ngasanjete alendo motokonye ngenzige ndichiri watia tindiko likende kina maria wana iru waiga Kinara Hospital Puamboga ndochinge mioyo igukire okora gerankare ondo chinga amanda kwa rora mabera ya Yesu watala derenda geraga ando watoire limushirini mheshimiwa wake sasa kwa sini asante mheshimiwa Arama asanti asendagira kwatoire tokore nyumbi yamani kiagara tuliga Kinara Hospital Puamboga Nyamira iga gwakorira manya nandi kwatoire libwishirini nandi kutora kanirwe kuchimotue chibese kyane chinyingi chikoba aki mheshimiwa tokonya nantali twe kogenda konya bantu bawo mbagwanjite mheshimiwa sa comment miaka asante asama yawa tokolei minto okonya simuno mwakorire muna twikiraiga na ikira uyu minto yo ndicho na rugiritimu akatonya gite pandi tonya 1991 whereby na judgment chama aba muri abana bonse pyonde tayo na nakanyora ukomina njenguri nyejocho ngaburi yake mai njenguri gusamwe nyebuti nyaruri asema nyikanite no kubugia naende nkokora bali gasi byane mo bwati moyo ndoro mo be dete yo pino ena yemo na abantu kuruka produce musike sesi na batolire tutabwa nende nonya ne nturu timbwati na nyomba ye kurukuwe nyomba mbwati na kanyomba ka kelibali sipina batoleba igotusa baki abantu ba Minto FM motokonye na abantu bonsie yamade onsi toligererie etokonye ngana nda tayo mwalio ekene wale wanda motokonye mukuna kolera iga
mate muthacha malai gukunirwe itakorra buyaga nyara kuwena tira nende kwatenga rende mate muroire gakuiguwe sana tabwa tinguru joko aratenga ande itake gigusinyana no kuvuga yo aki mwali wanje motokonye kuziba mitasi mwabita nonye kuru isiko nale kusabanga mbya sana. Jambo lietane yonkuru kwa Joshua ndali omwenga nda bantu bandi bamanite kuna liyonge kimane kya mangana kiringa ekera twacha gite igoro kuburinga gite tokonywe nabo twacha gite konywa umuchango naenda abantu baitu nabo baigwete gwikira bono iga nango kwana twanyorera umuchango wa shilingi 1067 na shilingi 7 lakini nande njiga ndarete igo na bondo chenga ngoikachiri 70 aiga abantu baitu tukubera nirimbi ya mono nchena matara no atomenyete no mureiro yokuru na chete bombogaga na into nabo tukuboli bari tumurendete nga mukunya kutusupport iga na into nabo tonyora abantu ake tutumira abantu baituka egere tokonyo ndicho mbakurura abakenya mbali lakini asa baheshimiwa wali twachorete mheshimiwa tayo tumire nanya no yamo isipokuwa mheshimiwa yamo na igure na barere bona iga utumire bakendagera ukorokwa nga mheshimiwa Arama kuru na kuru igo mheshimiwa Arama ngagirete ngobaire challenge ekero umuntu akuru na kuru tumebese aba baitu twachorete kurwa ngai mole igo muroche ngarende nabo tukwameta bono tukubaboria munyare gushirikiana egere muikera Arama ekera Arama tutumire shilingi 20 inuire ngamona atume egere ondicha bwana na ndenda rumusiki unange yabatebya ngenie gocha shakaura enyare gosoka rango twarosiri rekoti yemo imwe sakaura rugoro egunda n'abantu bakwo bana ene nja yine yasoka nda singe njuburo gaki lakini unakubona basi yajire na ituntu ko biba masabiki itumbya